Benistan ko ganun yasus. Pagtuon ako maigo ko. Gwanin ego. Kapit tayo ko. Understand? I love my baby. We love our babies too. You gon' be my baby. Love you great. Okay, what's the answer? Sir, math. X cube. Good. Explain. Bay na kasi si Ojis. Wait, sabay ako ako. Ate, buro mo na yung papel. Babe, say ah. Ah. Forever alone. Girls be like, Girl, pretty kay ka. dili mong good? Oh, sige, ba't ikag naong? Thank you. Oh. Aray! Dong, pinaskuhan oh. Thank you, tito. Mati ko na magbuwag mi. Di ka ganahan mabuwagan? Buwagi good. Mat, kaligo na! Dili ko! Then the dog said, meow. Bayon sa naurasa. Oras na para mo palit kay relo. Damn, it feels good to be a gangster. Hello bro, asa na ka? Padaw na ko. Asa na ka dapit? Padong na lagi. Gaya na oy. Gamay na lang. Bye, ma. Bitaw mi gana ay sa bitaw mi lagi no. Yasa. We wish you. Wait up! Bay, chicks oh. Kuha ko na ko number ah. Pwede mo yung number? Ano ko yun? Mutoy Annabelle? Look, walang mi. Do you wanna build a snowman? Snowman, bugo, Cebu ni oy, why snow dire? Hala, iring! Palihog sad. Liti sad. Aliyo. Nako. Nice! Ay, let's see. Okay pa niyo eh? Ha? Buwag na to? Naku! Sabi nila, kapag in love ka, tumitigil ang mundo mo. Bumibilas ang tibok ng puso mo. At, Tabi! Pogol! Bye, I love you. Girl, tara na! Wait sa... Day, wala ko'y masuot. Bisag unsa na lang. Okay, let's go. Asa naman eh? Kuya, naa kay mapa? Nagtarong mo yan eh. Ayaw ba? Hi! I'm in love with the coco. Uy, pagtawag og pulis! Pulis? Ay, Bugo. love biya ka love sad ko nimo. Syempre, amiga gud ta. Miss ako, miss! Wa ko kibaw ani tago. Designer! Soya! Siga!